Okay, paing kowos kwewa. Kuloh nuh sin God ke moul lasr, kuloh ke kuht kuh pac in ohsun ke pacl se inge uh. Na muhnahs wi kuht, kuht ahkolah in muhta Christmas message se pa inge. Kuloh ma luhlahp. Okay, paing kowos kwewa, in aollah mwet kol lasr ke Kahs in Kol Inc., kuht ke wi pac fahk Merry Christmas nuh suwos kwewa. Kuloh nuh sin God ke moul lasr kwewa, ke kuht kuh pac in ohsun ke pacl se inge uh. Ke kuht ahkolah in ahksahfye Sacnri Sahflah ke yac 2022, mwe finsrak lasr uh pa el suc fuhlwactlacna ac kuhlacna elan karihngihn kowos ac ahkinsewowoye kowos ke ma se kowos ahkolah in ahkot nuh kac. Ke kuht ahkolah in ahksahfye yac se inge uh, lwelah tuh kuht in eis pacl se inge in nuhnkuh ke kuhtuh ma se ma kuht tiacna sun, kuh finne kuhtuh ohiyac ma tuhkuh fongul kuht ke, kuh ohiyac ma fongul kuht, pwacnwacng kuht koflah in sun kena lasr. Ke kuht srihke in nuhnkuh, sahp, ac ma ke srihpen sulaclah lasr kais sie. Pwacnwacng kuht ac kuh in siyuck lah efuh ohinge, ma efuh ma inge sikyak ohinge. Nga sifacna nga nihkihn. Nga nihkihn lah meac top nuh kac uh. Tuhsruhktuh, inkacnek sefanna ma kuht kuh in eis top lasr uh pa ke kahs luhn God. Kuht fin som nuh ke pa ase mwe insewowo. Ine se ahkluo ingacn pa God kuhlacna, suc el kuh liki nuh kwewa. Ine se ahktolu an pa Pahpah ma pahtpaht. Kahs se inge Trinity. Ma tolu in ma sefanna, tiac God tolu. Ma tolu in ma sefanna. God Wen, God Nguhn, God Pahpah, God Pahpah, God Wen, God Nguhn. Na characteristics luhn God Pahpah oacyacpac puhtatyang nuh fin God Wen. Pa oruh Isaiah el kuh in fahk muh Pahpah ma pahtpaht. Na ine se ahkahkosr ingacn pa fihsrack luhn mislac. El pa ase nuh sesr mislac, kuht fin fahsr tohkohl. Na ip se ahkahkosr ma Isaiah el sramsramkihn ingacn pa el ac fah leum in aolollah tohkohsrah David. El ac fah kol muhtuhnfacl nuh kwewa, kuh ohiyac nuh kwewa. Na ip se ahklimekohsr ingacn pa kuh lal ac fah akwuck ke pwacye ac suwohswohs. Inge el ac ne tok. Kalmeyac pa, kuht fin ukwe, ac tuh fah wacngihn ma kuh in tahfonglac. Na meac kalmeyac nuh sihk kom ma inge? Kuht fin nuhnkuh, pwacye lah pahluh lal Isaiah inge ma nuh sin tuhlihk Israel, in ma ke Olweacng Mahtuh. Tuhsruhktuh, ma se kuht in esam uh lah tuhlihk Israel elos orekmakihnyuck ke Bible uh in mwe lutlut nuh sin mwet luhlahlfongi mihsenge. Na ke kuht kahlwem ke ip se inge uh, lwelah tuh kuht in kuhfuhs ma nuh mwe nuhnak se inge nuh sesr. In nuhnkuh lah Wen se utuckuh nuh sesr inge, el leum facsr in mwet pwacpa wolacna se, se ma orekmakihn kuhlacna luhn God ne tok ma pahtpaht. Ac el ac pa mwet kol se ma ase nuh sesr mislac. Kuht ac fin, conditional statement soko pa ingacn, kuht ac fin muhta ke akwuck pwacye ac suwohswohs luhn God. Na kuht fin lohacng nuh kac, tuh na ma wo muhkwena pa moul se ma kuht eis kuhtyang nuh kac, tiac ohiyac muhtuhn God pwacnwacng. Leum God Kuhlacna, Leum God fuhlwactlacna El ngwetlah liki kuht. Pa oruh kuht tiac puhlakihn mwe insewowo. Ma inge, ma nuh sin mwet se mwet se. Mwet se mwet se na pa kuh in etuh lah ohiyac fuhkah el oasr kac an. Kuh lah Leum El insewowo kac, kuh ohiyac lasr inge, sahp tiac ohiyac muhtuhn God. Mwet se na mwet se pa etuh an. Kahs in kahsruh lasr uh pa, olwelah luhn God oan na soano kuht, oacna ke nga fahk, el conditional. Kom ac fin ahkos, na ac sikyak. Kom ac fin tiac, na mwe mwacta. Na ke ohiyac inge conditional uh, ma kunac kom, mwet uh, in tuyak, kuht in tuyak kuhlwacnsap, ahkfuhlwactye, oacna ke kuht ahkfuhlwactye ke Christmas inge. Ahkfuhlwactye lal, kuht in muh wi ipeis kuhlwacnglacna se lal inge. Na kuht mwet fuhkah, Leum God El soano kuht pacl nuh kwewa. Pwacnwacng tuyak, tuyak. Sang ahkfuhlwact lom an nuh sin God. Kuhlwacnsap El suc fuhlwactlacna ac kuhlacna. Efuh, mweyen srihklac pacl lasr uh. Kuht tiac etuh lah meac sik nuh sesr ke pacl fototo fahsr uh. Pwacnwacng, nga ke fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ke pacl lowos an in sifilpac kalweni in fahk Merry Christmas. Merry Christmas nuh suwos kwewa ke oasr lowos an. Kuloh na ma luhlahp.